Nyob zoo na, hnub no peb yuav mus saib tus kwv tij lawv ua plaub nyob rau sab saud ne. Sab saum hais tias sab nraum puag sib thoj yaj na. Peb tseem tab tom mus peb leeg thiab, nce toj kawg nkaus li, hawb tshaj plaws ne. Yog tias peb mus ntaus tsis yeej no peb rov qab los, yog tias peb ntaus yeej na, peb tsis yog ntaus na. Ib qho zoo zoo xwb. Peb mus txog peb mus saib thiab mus coj tej ntawd. Peb cov ni tham ntaus tsis coj li. Tus no phem luaj li thiab. Rồi đi luôn bây giờ, sợ đéo gì. 50,000 me muam yeej muab ib tug yoov tias tsis txhob yoov. Me muam muab hla xam, me muam los nws tej taij thiab muab mus rau nws. Tej xim no luag twb yooj ntau xwb lawm, ob niam yuag ob poj niam yooj xaiv qau. Tuaj hla tsis hla kuv ncauj ua luam hais. Kwv tij no tham ua twb tsis zam. Tsis txhob, tsis txhob peb yam. Yoov ntseg saib poj niam plab no. Cháu đi trước đây, cháu dọn cái đi trước đây, không phải nói nhiều đâu. Ôi giời, không phải lo. Ôi, mày là mưa thất. Mày đi trước đây. Pog tias nws los nraug xwb los yuav tam sim ntawd. Nhà mày sao? Tôi vào đây không liên quan cái gì mày, cái việc này của mày. Việc này không liên quan cái gì mày, mày nói cái nó bùi của tao à? Mày là cháu chú, mày vứt vịt thế này. Tao không phải là cháu mày đâu. Cái nó bùi cháu chú, cái nó bùi gì mà chú? Tao không phải là cháu mày đâu. Cháu cái nó bùi cháu gì, mày là cháu tao á? Không phải là cháu mày đâu. Mày hỏi cái đéo gì mày hỏi tao? Tao phải là bố mày, không phải là cháu mày. Mày cái anh có bùi của tao, nhóc cái gì mày bảo bố mày tao. Tao là bố mày, mày cứ nói mày to mày. Nhóc tao mày, mày. Tao gì mày? Mày bảo hỏi nhà tao. Ua, tam sim no hais lus Nyab Laj li lus Nyab Laj xwb, tsis nkag siab tag nrho li os. Hais lus Nyab Laj tas zog tas zog xwb tsis nkag siab tag nrho li, cov mus hais nyuaj tag npaum thiab. Tseem txawj sib ceg. Cái nào là không phải. Fuab na, sab tim no haib kawg nkaus thiab zoo nkauj tshaj plaws. Nyob rau ib cheeb tsam tim no ces ntuj kub ntsuab thiab ua tau zoo nkauj kawg nkaus. Sab pem no los muaj tej toj roob, nrog tau tej taws, sab tom no kuj muaj qhov dej. Los peb los mus tsev xwb na. Ua ib zaug no mas peb los txog. Nej lub tsuas liab mas người ta đông người là thanh niên đi làm bộ đội về. Bà mày sao ta tôi không làm bộ sao mà tôi sợ lắm. Mày đi. Peb lub zoo xav na, peb txog qhov nyuaj nyuaj. Ntuj nyob siab ces ntuj pom teb nyob hauv teb ntsia. Mas hais neej pem, tus twg tau tu tau tuag, yuav tsis tau hais tias yog hiam lawm ua xwb mas tus tub tub. Ok, bắt tay. Nếu mà chú say thì chú chết. Để cháu chết là sao? Nếu mà người khác ntse sob nws niag qhov pis mus thiaj tuag. Neej pem ua tsis tau ntse sob nws niag qhov pis, hais txog no qeb tau. Hais twg li, nyiaj tsa yog sib ntse kab hais coj kwv tij kab, ua hlob sib ntse kab hais ncaj qha na. Ntse kab, ntse kab, lawv mas yog thaum nws tuaj tshaj u lub mas tsis nyog ne, poj niam cas tuaj tshaj u ntxais u tau tuaj thov. Thaum u niam txiv me nyuam poj niam tuag tes u hu tuaj tus niam ib tij pab u thiab ciaj niam, mus vas nkauj vas thiab ciaj niam. Mej nws txom tau nyab, oj los pab los xwb os, tsis khuj txug os. U tsis khuj tsis ntshav na. U tsis ntshav ces hais ncaj qha. Tsis tas tau tu, tsis tu lub sib ntse no mas. Oj, hais ncaj qha na. Pom tsuas liab na. Tab ha lawm mas lawv thiaj qhuas tsis ntse. Yog tsis hu tuaj u, u tsis tshawj ua ib hnub na. U thiaj li kab daj npaum los tshaj tshaj twb tshaj peb kaum u hais os. Txiag niam qhov, niam quaj niam qhov pim u thiaj tshaj. Qhov pim na. Niam qhov npua ruam mas, niam qhov npua ruam na. Zam paus xeeb teeb na. Zam paus xeeb teeb. Yuav hlob, u tub tsis tshaj os, niam qhov npua ruam. U xav tsis tuag tias oj ntse li cas, nej pab tsis tias oj ntse, nug thiab muam thiab niam, xav tias oj ntse na, oj tsis qhov npua, oj tsis tshaj, oj tsis tshaj kiag na. Lawv ntshai, ua tsis ntshai kiag, tshaj kiag. Tsis hais oj xwb, tas tsuas li tas hais dab npaum los mus tshaj tshaj. Pab tais dua. Tus lub qhov muag loj me ntsis pom ntsiag pom ntuj ntsiag pom teb. Qhov muag loj ntsiag pom teb, qhov muag thiaj tsis Nej tus nej, có người thanh niên đi là bộ đội về tập bao giờ tập thanh niên là buồn. Không sao bao giờ. Peb tsis lam tias ces niam niam hais cai thiab. Hais cai, hais cai, niam tham lus lawm. Mas hais cai koj, hais cai koj ua noob no, ua tus qhov ua khiab los. Tham lub qhov muag ntawd ne, ua lub me qhov muag ne ntsia ntuj. Hais mib pis o na mas. Niam tau tawv qhov muag ua ib tawv na hais mib pes. Ua li tsis ntshai o na, ua twb tsis ntshai o na hais mib pes. Tig lub qhov muag nyob tsam muaj ntuj muaj teb pom. Ntshe ntshe tsis ntshe, nej hu nws ntshe. Ob tug nyob tsis paub. Tig lub qhov muag. Muaj ntuj no na, ntuj ntsia no mas hais mib pes ua thaj poj niam no mas. Ua tej ntshai mas hais mib pes na. Yog hais tias ib thab poj niam. Nej tsuas tshaj no tsis rab qau. Ib thab poj niam. Dab tsi, txog twg txog poob cov laus tham lus yog ua thiaj ntse thiab hais mib pes. Tsis rab qau. Tig lub qhov muag pog tas tham nraum, nraum ntse yog ob tham tsis os. Me tub, poj niam txiv nws ho npua tuav mas hais tsis ntshai kiag. Tau hais tias ua poj niam tias ntshai ob niam txiv. Sau li nrau li muaj tsawg tus ne pom. Ua tau hais tias ua poj niam tias. Seb muaj tsawg tus tham lus. Ua tsis ntse, ua ntse los tsis. Lawv twb tsis ntshai. Nej nyiam qhov piv, nej nyiam qhov piv xwb, ncaj qha nyiam ua nyiam ntshai thiab. Tsis yog hais tias nej tsuas li xwb, tag tsis ntshai. Peb tsuas liab twb tsis ntshai nej koj has na. Peb tsuas liab tsis ntshai nej. Nej thauj cuab ka ntses. Rov qab ua ib tug los tuag kawg tias tshaj twb yog tshaj nti rau xwb hais mib pes. Nej mas sib nyiam ua txoj twv tau los. Nej mas ntxais qau thiab thauj cuab qab ha mus tsiam meb tus. Tsuas liab mas cia hoo npua, cia hoo npua nws ua nws nyiam twb muaj. Cov nyuam nyob ntsej zeb xwb mas tau npua tuag xwb na. Txaj deb. Txhob txhob tseeb, txhob txhob tseeb, nyob tseem ntsis xiam. Txhob txhob. Ntau ntau. Ntog li ob ntaus mas peb mam ntog. Ntaus me no ntaus tom qab yog. Kab tsoom tid mas yog ob, qhov no mas ib Ob yug mus daim xi mus, nti ob yug mas yog. Lawv txhob yuav los. Su tis rab qau, yuav tsheej thaum, yuav tsheej thaum tuaj tsis kab ntaus, ntaus tseg. Su tas peb thaum nws tsis xub mas yeej ntaus tus muab tseg tus. Txhob tus tseg. Tshu ua tsis. Tej yam mas hais nws pem. Yog mus tuaj txhob nram tsev nyiam yeeb tias. Yeej tias ua thiaj tham tsis nws ua thaj nws kom ua hais nws thaj poj niam tias. Mas yus cov kwv tij tham yeej ncaj xav txhob nthe qhov ntawd. Nthe qhov ntawd cov kab yeej tsis muaj ntau zaus no. Mas mus mas tsis, ces qau na. Hais meej pem. Ua tias yuav tsheej phaum tuaj ntshe nws ntaus cuam na cas tuaj tsis cas ntaus cuam. Tshu tis rab qau na. Yus taub npua, pab tib taub npua, taub npua, tus mas ntse nkaus rab qau Yog lawv ua ob poj niam tias, lawv ua ob poj niam thaj mus txog no mas ntshe lawv thiaj. Twg twg txog twg tag. Saib ua tus tsis, yuav tsheej phaum ua tias ntshe koj tuaj ntaus peb na, cas tsis kab. Npua tej ntxhij mas, muaj tis rab qau coj nws hau npua mas, tej tsis txhob tuaj hav zoov nrad mas. Lawv tab tom ua plaub na, hnyav kawg nkaus li. Vim tib daim xis nkaus xwb xav maj xa ua rau peb yuav plaub yuav sib tua txog tes na. Kuv xa tsob nej tsuas neb mas ob txhiab nce sab plaws ob txhiab ua tau txib na, nws ho muaj ruam mas zoo ob niam xwb. Hais ncaj qha os, koj nrov ntaus tau rau siab me yij tij. Ob niam lub qhov piv. Tau dab tsi mas ntej.